hekogera nwari natagete bune painkiller kwanyara besa nsechite iyo mbatagete baragere lakini Nyasaye nere ngonya gotema rindi bono tiga tusebe Nyasaye ng'ango takonya ari kogere kune gasi enko igo bachite bakanyora oboruire bwa kansa ya mauga lakini nabo ng'endete konya kobanywa mariogo nabo mbegete amatumaini na mutuko nintare nere mamu mwabo mwana bono nabagotweresa marieta aye no mwana nakia kurukumona kiang'ana ng'ayare gosoma naende naki yaikirite neritukerio nkiabete keru mwana agosira nabakaboniga nkibakorire njasa marieta nguru kuchuti ke muntu nyamali no mwana one gusira kuruku Mildred Moramu manyi nyakirenga bwate abwate miaka 15 nini ng'aya gosoma agosoma nywara primary grade 8 abono nabo tutebia ng'ari tukerio nakiyari na ninkiabete ng'aimwa getoroboti na gwikira boniga mbokonyi kimwanyorire omwana asogete kuru nyomba tagoseiri kende lakini agasoka n'obukumbi bachikotabukia satigarite satigarite akagenda gaiko agatiga obukumbi tari meti oyo omorwete maega akamumira obukumbi ere tamanyeti kintu kegenderete akagenderera kurima chinsa njibuno moibori nachite kumanya ng'a mwana taiyo mugondo nari nang'aete kurigi nabo ndigeti goika bono iga lakini tinanyora bokonyi bonde na asite iyo namanyorira asare ninchiete chinsemo chia nyama chi polisi koripoti nindipote tinintigete namba nintigete bicho lakini rende tinanyora ripoti ende barang'akire bante igo twanyorire kindi kegenderete gosina kieki ona nabo tuganyete buna abaibori totegere tusinyire gento togokora esababu chinsa chinyinge nabo ranywa buna nje tindisiko nabo konya narangirwe kibarua ande nasoka nagenda chinsa nkuira na ngirane mara waba gusengirane saa 7 gobono ngo sabe serikali okoboko gwe serikali no gutambe kubuko bako kwane na sabire bankonye omwana uyu irane aende skuru ne twarorire mwatemire korigio omwana na iso omwana okwanire kero kende abana bande mbarororo etoinero monene mbara byabo naende ngosoma bari gosenki bakora barabo abana mbane bonsi ngosoma bari narore form 1 narotigarite grade 8 na grade 5 ine muna twarora omugaka na bwato bokongo boke challenges kigweteire kurwarwara pakaboniga na bona kurigio omwana na kero kendo boroire bwaye challenges kibwakoire pakabona challenge erone ngong hekogera nwari natagete bune painkiller kwanyara besa nsechite iyo mbatagete baragere lakini Nyasaye nere ngonya gotema rindi bono tiga tusebe Nyasaye ng'ango takonya ari kogere kune gasi enko pole muriga munoroche monto mongina nero tigari tore buya abana mbaro ko barigeriare indagera eskuru nkogenda bari mugaka nagani tukorwarigo nabere getire kenene mono korende omonguru nkonya kubabwera ari goikaboniga nabonda abori asekiringa onde bwensi oratake kuru obokonyi ochasenkeye nabakorwa nabakwana bugweterana nambaye omugaka abatarire anene mono baraibense meye basi Central Ward bobasi constituency Kisii County ntobwata barai ntobwata abakorwanira obwene bwa mwanya bantu ntobwate abakweru gokonya nabeko mubere getiro kamuranche undi bwensi oreru gokonya nabakowasiliana na barabu abae obokonyi nigo bono korigi ku mwana oyo nigo kong'a mono kiagera omonto bwenka omonto oli obwate chinguru chomochi ukora omochi ogokora ebintu ebinge nigarwe omorwaire boniga eyo ekogera ng'a ogotoka ku mwana gosokorigia process eyo korigia omwana yaba kong'era mono ine
inki giakobera ekekegerete oreiga inche nararwarire engaki entambe ibo no mwaka gatano indwarete inse ndwarete goikira bono iga bono yekeira bono iga nabo nkoikaransa lakini tinkogenda atwatame nabo nkourwa nyumba na ikaisiko ogotara kwane nyumba na isiko bono tinkorwa anchi kuri omwana na ngina nere igakoimoka nero andori ekebarua asa konyora nyore arete toche kuragira bono kuri omwana ekobega asienko naki okorwara kwago kwabete ne naki aikirete bakokarwara na gose inchera ki ogwete bobe oragani koranyare nabo koeresha umurigereria okorwara kwane gwachagete 2020 iko narwarete ngaika nachagete kurwara side yemo ngaiguna nekiunu kiang'aka kare kiunu kiang'aka nkaba nkonyakurwari gunyagitari akake ego ikomotinyo kianda inko butoka ga guchinse iko bono goikira guchinse mubirone turi gukora gasi nabo ndeiga nabo nkaransite muna ndeiga lakini bono mwaka uyu muno chagete na bono mbwate chinyimbe chiga ngubwatirwa tari ngotara igo ngubwatirwa inyako igera gusama guraya nakore gasi kero kende gwachire chinyagitari ao gusenya gitari korwariwa na chire chinyagitari muna bono nkurwarirwe nyagitari kuruku Moi Faro Eldoret no nkurwarirwa na temire sinkonyara lakini bono rende na ongendete kurwari uburoiro bwane ine buno isaranse teiga naki ogocha kwa nyara konyore besi kugoikia Eldoret na kurwarigwa tigantebe aso kurwari gukwane kwabere changamoto entambe ngosinyono kweresa esababu kurwari uburwaire Moi Faro ni garama twatemire sitokonyara lakini nyasaye nabagonya kundwanira abasani bankonya nendugu yane narororo nabawe ko support nabo tukunya go support ni gorende nabo mbegeta matumaini nango bande nabasani mbaro bagonya konkonya ndonkonya 10 ndonkonya 20 yagera kya nkonya na abana nabarombatakire skuru mwana aro form 1 oyore grade 8 naro grade 8 mbale babere alafu na grade 5 ine nyagitari iga mbanyore tumuchando no rigo sibagonya kurwarigo umuchando ne nabo temete kurigwa sana ase amatuka tari make igo bachite bakanyora oburuire bwa kanza ya mauga lakini nabo ngendete kunya kuba nywa mariogo nabo mbegeta matumaini na mutuko nintare nyonya mbwate changamoto yo konyora obokongwa mariogo lakini rero nyasaye nabagonya kundwanirira mbuya mono mwancho muriga tugikira guchoma erio gabu ase twamanyire ng'a tatuma omwana nabwata omochando yo ementere tomochando ndo monene asokoria omwana ikoroki ng'a mbaganeirie obokonyi obonene naende naganeirie ndanyagitari naganeirie abana ngasoma bari nkuragira ari nkorigiara omwana tari gotarende korigi ase boni gatabwati gasi na no mwae gasi kero kinde nabatanyare gokora kiagera tari konyara gotara igo enke neganete obokonyi bonene asori ore rukoro obokonyi nabo agukwana nere na atoe namba yesimi mapema nabo korore namba yo omwakire esimi yaye takwanga kubogoria no muntu omuya nabakubogori mukwane kero kende oyo ratake okonya kwariganiwe.